Lo ngubhuti Mnoneleli, indoda yakwaNonjola eBhofolo kweli phondo leMpuma Kapa. Liyinene lokuba indawo yaseBhofolo xa mhlawumbi umntu ingathi wenza nje into eziphambene ezecaleni, kodwa ayisakuseBhofolo kaloku sana ubhuti Mnoneleli kuthiwe bedanise efake imaski ebusweni wafaka nezipeks. Sambuza bhuti Mnoneleli, uyabona? Wathi hayi ndiyabona. Snakes Park esifubeni sendoda ntontoni, akaboni lonto sesethu bla bla bla. Wabelinganisa ke phethe nalento lomtshayelo. Sithe sisajonge leyo kwathi gqi ubhuti ndisikelele enxibe ihili. Sathi kwenzeka ntoni na apha eBhofolo? Bathena ubhuti baseBhofolo basibhida like besibhidical oko singena kule indawo kuthi gqi abantu abahlukile bayicharacter, sibangena kule indawo uthi gqi abantu abahlukile bayicharacter. Sithe sisambuza bhuti ndisikelele ithini yale hili, uveske wasihesha sijonga nje. Sathi sisajonge leyo kwathi gqi ubhuti Mxolisi ke wabesithi uyaflexela abantu ngosisi, wathi show what your mama gave you. Sabesimjonga sabesithi yintoni uflexa ngayo ubhuti Mxolisi? Wabesithi hayi abantu abazongosisi bona bazayibona, they can read between the lines. Sithe sisajonge leyo wangena ubhuti Nyameko asiyale nto beyenza, noba begqushalaza noba edanisa whatever that he was doing. Ubhuti Nyameko naye ukhulele apha kwaNonjola eBhofolo. Sathi kwenzeka ntoni kahle kahle eBhofolo? Oko simangalisekile sisesazinto ezimashekile ngathi siphuzwe yikati. Sibangangena kule into sedigqinge characters, sibangena kule ndawo sedigqinge characters. Sabe sadraw i-conclusion sathi asiyazi indawo yaseBhofolo, kofuneka mhlawumbi sizinike ixesha siphinde size ngenyanga yesilimela sizojongisisa uba mhlawumbi kwenzeka ntoni, siphinde size ngenyanga yoMnga okanye inyanga yeDwarha sizojonga abantu baseBhofolo, because ngoku besibhidical sincame sathatha i-equipment zethu lapha e-CNBC sahamba sabashiya apho abantu baseBhofolo. iBhofolo neziqebhe zabo kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841. NdinguNozishiqi, yasoloko yonke into iphuma ngam. Ndizalwa kwaTata uNkele Ngeshe, ndilapha kwaNonjola location eBhofolo kweli phondo leMpuma Kapa. Ndisafuna ukuzoku-understand abantu baseBhofolo ngabantu abanjani, kwaye kuthengiswa abantu eBhofolo kuthiwa kusema